Buen día, buen día, maiteíva, maiteíva, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina ñamoñepyrũjeýma ñane rembiapo ko aragua. Maymáva oñemoñe'ẽva peẽme péa ko mba'epu rupive, Robert Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, ha péva ko ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá. Oikoitéiti ñane ka'ay hína, ndaitujaiete voi ñane ka'a, héẽ, itujamíramo jepe ngo péva ag̃uag̃aite ñamonguarahy ha ja'u jeýta. Mba'e ja hasta el último jaaprovecha péva. Mba'éiko ryke'ykuéra, mba'éiko jaha'ese hína, héẽ, tranquilopa, jovasápe, tesãime, péva iporã. Mba'éiko héẽ ka'a mborovire vio. Penemandu'áiko ryke'y mba'éicha yma la ka'a ja ko'ág̃a ko empaqueta itopáma nde lejía ha ipohã'imbáma voi ha mba'e oĩko. Yma ndaipóri kua. Ymáma ke eho ha ka'atýpe og̃uahẽ la itiempo epe'a enuhẽ ponchápe ekarga ehupi katu eho ehapy ha mandu'águi umíva umi tiempo ka'a jehapyhápe. Ha upéi katu hoviru porã, ipirupa porã pe ojereko vosápe. Ha upéi oĩ la angu'a. Angu'a upéva ndofaltái voi káda ógape yma ojerekopa voi la angu'a. Ha tisoka chamígo, héẽ. Eñatendénte ani orrebota nde syváre mba'e, socorro. Ha upépe jajoso, héẽ. Upépe iku'i'arã ka'a. Ha upépe enohẽ ha ekarga la nde upéva jetére. Iro Ha pe la ka'ay óra rehe'úta ha'e no ndopái voi. Ko'ag̃agua niko palito nemoĩ ho'uka ñande hikuái. Letraditopa ndéma. Mba'éiko ryke'ykuéra. Mba'e jaha'eseína ñande jeguata kua ko jeroviápe. Aitykua che ka'aymi ha poromoirũ hína aikuaa porã ñañehendutaha hína. Ñag̃uahẽ mombyry-mbyry, ñag̃uahẽ táva Chile-pe, ñaime ñane compatriotakuéra ñanerendúva Chile-pe, este, inclusive grupo de camioneros, hermanos camioneros he'i. Ha ondu hikuái la ka'ay ha Torá, Chile oho hikuái. Oĩ Argentina-pe ñanerendu avei, oĩ ñanerendúva hermano este Bolivia-pe ohóva ñane audio avei. Aipo mba'éicha tio Sucre mba'e mbupe otro lado mba'e oĩ oĩ la paraguayo upéi. Oĩetéma. Ha ápe Paraguáipe katu jajotopapaiteróngoma. Péva ko radio guasa rupive ja ñaĩmbaitéma oñondive lo mitã. Oĩetéma upéicharamo. Más 595 98 5 162 975 upéva rupi ñamoĩ ñañatõiñatõi la ñande numerokuéra ikatu hag̃uáicha ñañemongeta oñondivemi. Pembou la pene petición de oraciónmi, ñande día de oración, ayuno, vigilia ikatu hag̃uáicha ñañorairõ oñondivepa lo mitã jarroga ñande Papa Guasúpe, Yahshua rérape. Ñañopytyvõmba ko rogativa, iñimportante. Aĩ jahechami ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, va ñaikotevẽma oĩ ja'e lo mitãme oikuaapaitéma oĩgui. Pastor Emilio Vázquez, no, Emilio Vázquez-pe che reka. Ha upéva oĩti Pastor Emilio Vázquez, pues, echata oĩngo la che rova, upépe ngo peikuaáta oĩ. Taitei la che tokaño oĩgui. Ha pépe ja lístoma. Chami Pastor Sergio, aguyje ndéve g̃uarã ejapóva ko tembiapomi ñande hína emyapesãire avei ñane ñe'ẽtépe kóva ko tembiapo poi yvytupepóre hína pe reikoha rupi ha umi grupo-kuéra rupi avei Ka'ay ha Torá ejapoháre avei ko'ã video-kuéra aguyje. Oĩetéma, este, mba'e ñande ñane comentariomi-na ko este día aragua mba'e jajapóta hína. Jaikétama hi'ãitévo jahechami capítulo 4 versículo 27-pe. Eh, maimína jag̃uahẽtama 5-pe. Hembýta ñande upe rire 5, 2, 2 capítulo nemopytáta ñande este Gálatas. La ha'e porãitéta peẽme umi oñepyrũ guive ohendúva ko Gálatas taha'e ha'éva denominación pegua. Eh, ko'ág̃a o, o, he'íva ku hikuái de otropaite ohecha la Biblia. Kua ko Gálatas ontendéve hikuái oleérõ jepe umi otro lado ja otra kosaitéma ohecha, idiferentetéma la este visión orekóva hikuái. Ha'ete ku oakã oiko va'ekue hína ha ko'ág̃a oguata derécho he'i. Sí, aguyje, aguyje Yahweh-pe ojapo che visita kuri oĩ maymáva che visitar, oñemongeta, otra congregación-gua. omoñepyrũse hikuái reunión avei pota ñepytyvõ chupekuéra kóa ko este tembiapópe ko techapyrã, kuaapyrã ha mba'e oĩvape hína ko kuatiañe'ẽme. Oĩ ko ohechasevéva hikuái okonoseseve hína. Okumplise la mandamiento opilla lo mitã, opáy. Okumplíta he'i ja tomáva ti decisión he'i. Péva ti testimonio kuehe che visita, péva aja oikuaa. He'i che la persona la ohendu jepiha ko'ã ndoroviapái voi oforsa chupe. Ha oikuaa hína la oconocedor de la palabra hína ko'ã. La mayoría ko la oĩva péicha congregación cristiana-kuéra umi olea la Biblia religioso-kuéra oconoce ko la palabra, si no nahesakãmbáinte oĩ opa. Para oĩko jávo omoĩ ñande oho cada día la maestromi la upéva rupi ñande resape'a hag̃ua. Ha péa he'i are'íma oñotorva chugui oiko la péa ko léi rehegua ha este amo últimope osoña ha mba'éma upépe ja oñekonfirma porãvéma chupe. Hasta en sueño ou chupe ja. Entonces ja ndaiporivéima pia hag̃ua ha ñapytyvõta ko'ã tapicha, ndaipóri problema. Este, la ijágui che oĩva che capacidad-pe ha oĩrõ ag̃uilénto jajovisita. Che bueno che mba'yrúinte upe abuela tema la mombyryetei ikatúi jaha. Pero la peikotevẽtavo la apoyo, la peipotátavo ja pe pesegiséramo péva ko enseñanza, Peobedesétaramo la mandamientokuéra ha peikotevẽtamo instrucción la mba'éichapa jantende porãve hag̃ua ko'ã este Torá umía ñañopytyvõta ryke. Taha'e ha'e ne denominación. Ani jepy'apýti upévare. Este la ñañopytyvõta. Ndaipóri rango ápe che tranquilo como un estudiante mante ñeño ña ani etĩti la porque oĩ otĩva py no che pastor kuri pe amo ha mba'éiko he'íta che ndahemo'ãi mba'eve. Chéngo parã aĩgui, chéko upéichante akue ai. Chéko heta religión aproba ryke'y. Ha péi aju atopa péa la ha'etéa. Péa la ovalevéa. Péa nda'éi religión, péa ti relación con la palabra, con la Torá, con los mandamientos, estar en el nuevo pacto, en la promesa. Péa, péa ndaha'éi la ñane ñapytĩmba reía ha ñande sareapa reía. Ha entonces apilla péa apytyvõ lo mitãme ha aime dispuesto ahí la aseguir apytyvõ peñemoĩte en contacto chendie ñañeorganizáta ha jajohesape'áta ryke. Ha péa ko ouakue ohesape'áta la icongregación-pe, bueno. Péa ko normal hína oĩta oĩngo alguno ánga la odiparáta ndehegui ndoaceptamo'ãi ñande hína mba'éicha ojehu la che pastor-pe he'íta. Péro explikakuaárõ chupekuéra, entendeka porãvo chupekuéra ñañopytyvõta voi. Ikatu ejapo ti grupo'i ha chemoinge upépe ha tojapo hikuái chéve la pregúnta ai. Péicha amba'apo hína. Péicha la pu'eve amba'apóva ko'ág̃a pórke ndikatúi py'aha la mombyrymbyrýre. Jaorána lo mitã la ikatu hag̃uáicha la pastor Emilio orekomi ahí la de cuatro rueda'i ikatu hag̃uáicha povisita. Ko'ag̃aite péicha romba'apo la oñalineaséape guive okumpliséa guive la mandamiento oaprendeséa la Torá toñekomunika chendie. No interesa la ne denominación, la ne religión, lo que sea. Che upéva ndarahái en cuenta, upéva Yahweh ndorahamo'ãi en cuenta porque ápe, ápe jajejoheipáta oĩ hína. Ápe jajotopapáta oĩ peteĩ, peteĩ cuerpo-ta hína. Así es que no interesa adventista, no interesa católico, no interesa lo que sea. Evangélico, protestante, luterano, lo que sea. Eaprendese guive Torá. Ñañemongeta, jajapóma la grupo, pechekoloka la pende grupo-pe ha pejapo la pende pregunta, jasegíta la estudio, ñañepyrũ jeýta upépe la estudio de Gálatas pende gustárõ o lo que fuere. Lo que sí que jajohesape'áta ndaipóri problema. Ha'ete ryke'y. Muy bien. Tremendo ko, ko Yahweh. Ne mborayhu rupi, ne mborayhu rupi, ore roiko rorespira ha roguata Yahweh. Nde ra'y Yahshua réra ápe. Amén. Aicha iporã che ahy'o ñu. Ha la pita ja. Mba'éiko noĩporãmo'ãi una plata mba'éicha tio chipa'i cuerito cocido con leche che compañero. Japurahéi hag̃uáicha oĩ upéva. Oĩta. Oĩetéma este jahágui secución. 4:27 de Gálatas. Mba'éiko he'i ñande apóstol Pablo ko día hína. Isi ha péva ko ha'e oescribi akuégui ha he'i akuéngo hína. Ndoitáimo'ã ñe'ẽta apóstol Pablo ni mba'e nimo'ãi. Pe Péicha ningo ojehai he'i, Evy'aitékena, nde katu ikatu'ỹ'akue ne memby. Ko'ág̃a nde ne membýma. Héẽ, eguerosapukáikena, héẽ, emboyvatékena pe sapukái vy'apopegua. Nde ndereguerekóiva mba'asy ne memby mbogue. Héẽ. Pórke hetavéta ningo la ne ne memby, nde reiko'akue abandonada. Upe ne memby hetavéta pe iménagui. Maimína hína. Mba'éreiko el apóstol Pablo osẽ? Pórke pánko oñe'ẽ ñande hína kuri el apóstol Pablo pe penemandu'ápa ryke'y okompara hag̃ua la el apóstol Pablo Agar ha la imembykuéra la imemby osimbolisa la esclavitud ha Sara la imemby osimbolisa la ha'e la mujer libre imemby osimbolisa la hijo de la promesa. Penemandu'ápa hína? Ha la Jerusalén de arriba ñañemongeta kuri mba'épa osimbolisa upe la este mávapa oikéta upépe ha mba'e ha upéi katu he'i imandu'ávo ko Israel aja, ko tetã Israel. Ko Israel ko ndojehayhúi. Ko tetã Israel ko'ag̃agua ko lo mitã mbovy nasiõma toñemoĩ kóntrape ha omboguese ko yvy ape ári. Yma guive oĩnte. Nde elee guive pe Génesis umi atopa oĩnte la Israel kóntrape lo mitã. Mba'éichapa aja ndojehayhúi la israelita. Nome'ẽi chupe lo mitã ohasa hag̃ua tape ha mba'e nampréna. Upéi jágui oĩ hendiekue oñepyrũ okonkista hikuái la iterritoriorã, oike la tierra prometida. Péro ne'ĩraiti ko'ag̃aite peve la ookupapaite la lugáre hikuái. Joshua ou vove upa oje sí o sí oñentregapaitéta Israélpe la púnta a púnta moõ guivéva. Tuichaiteítango hína péva. Ke ñande retátako hína la israelita aívy. Ha upévapy la he'i, upévare he'ígui nde prorrumpe en regocíjate oh estéril tú que no has no ha que no das a luz. Ha te upéicha hína la isituación la Israel. Te peteĩ kuña abandonada kuri porque, bueno, mba'e la iproblema Israel kuri, opyta abandonada porque ha'éngo oreko la iména jague kuri ha la contrato matrimonial la Torá, ha upéi kuri ou abandona hikuái, oviola la Torá, oheja rei, nokumplivéi, oho tras otro dioses, otraiciona la iména jaguépe, otrosa la ipacto, nokumplíri la mandamiento, ha upévare ou ojeraha tetã ambuére oñemosarambi, opyta abandonada. Péro ko'ápe oĩ peteĩ profecía. Ha pe iñimportánte aja ko profecía el apóstol Pablo he'i, mañamína la he'íva hína la mba'épa la Israélpe, mba'éichapa okompara. Ha péva ndaha'éi peteĩ tetãre hína, péva peteĩ puévlota hína. Pévape jaikepaite ñande hína, israelita injertado. Regocíjate, oh estéril, tú que no, ha, que, que no da a luz. Prorrumpe en júbilo y clama, tú que no tienes dolores de parto, porque más son los hijos de la desolada que de la que tiene marido. Je, ha'emína hína. Ko'ág̃a ko Israel abandonado, ko Israel oikóva yvy ape ári de aquí para allá opa ambue tetã rupi. Hetaitereivéta hína la pe este tetã ko'ág̃a oĩvagui hína, pe Israel actual-gui. Péva ndaha'eiete hína la población, la pueblo oĩva la planes de Yahweh-pe hína upévape ko'ág̃agua Israel. Pe amo oĩva ko'ág̃a Israel tetãme hína, hetaiteivéta. He'i oĩ ko'ápe oikóta la pe kuña naiménaia péro mba'éicha hetaiterei imemby he'i. Ha pe ko'ág̃a oĩva pe tetãme hína pe Israel ko'ág̃a hína oĩva atenido hína upépe pe tetã Israel-pe como si fuera que iména hína ha'e la jague aja. Péro ndoproducimo'ãi hetaiterei la fruto, ndoaparesemo'ãi hetaiterei la fruto de los verdaderos israelitas pueblo de Yahweh. Ha péa ko Yahshua ou vove oñe'unimbaitéta la israelita completo ñaĩva guive ko yvy ape ári injertado, hetaitereive ñaĩta che. Hetaiterei ñaĩta ndaha'emo'ãiko la valle ovehogua ñande hína. 144 mil piko la oje Qué bárbaro ko'ã gente ahí. 144 mil la upéva la israelita la upéva la elegido la umíante la orreináta. Tuichaite ojavýicha. Pa otro temaite. Entonces ta mba'e oikopáta la 144 mil de oĩrõ ha la mba'éichata apóstol Juan dio visión ohecha Apocalipsis millares de millares ohecha hína la salvo de toda raza, de toda lengua. Ha moõpi omoinge upéva pe versículo hikuái. No, porque pe nde eikérõ hendivekuéra la eĩta la 144 mil apytépe he'i la erreina hag̃ua he'i. Ha péipy aporandu chupe. Ha'e chupe, peẽ pio upéva la pene denominación areguaréma ha'e chupe. Sí, no, upévango ymáma oñepyrũ, ojearrapámango África entero-ma rog̃uahẽ. Héẽ, ha'e chupe, ha mboy más o menos ndéiko ereko idea la este mboy miembro más o menos a nivel mundial péva oĩ kua ko la pene religión-pe. No, ndaipói kuaa he'i nde ja por lo menos upéva ja ohasáma la millones he'i. Ea, ha'e chupe, ha mba'e oikóta la 144 mil ndéko amalisia nde ere kuri ápe la ñaĩarã upe apytépe ha la millones ña mapeĩrõta mba'e oikóta ñandehegui ha'e chupe. Bueno, señor he'i, voy a buscar la respuesta y después vuelvo, he'i. Oho, oho la ijatalaja'i rehe. Nachemandu'ái mbohejápa che honora, ja. Ha upévagui la ja'e, ja ndikatúigui la jaju ñanuhẽ de contexto algún texto ha ja péi katu ja'a en contradicciones. 144 mil escogidos para reinar ha no ha upépe iñarã la ha ndopo'akua millones ma oĩ la miembro. Ha mba'éicha pio upéicha la máva pio la orreináta ja oñekontradeciete upéicha. Ha avépy la upéva la el apóstol Pablo he'i ñande no, la Yahshua ou ahora de todas las naciones, de toda raza, de toda cultura, oguarda va'ekue la mandamiento, oike va'ekue la nuevo pacto-pe, ohayhu va'ekue Yahshua-pe, oadora va'ekue al Padre. Pe ã ha'e la israelita hína, nacionalidad israelita espiritualmente injertados allá. Ko'ãgo la pueblo verdadero ta hína, upépe ñaime ñande hína. Mujer estéril, nambrena, abandonada pe amóa ko'ág̃a hetaiteive la ñaime la umi pueblo actual ko'ag̃agua de sangre-agui. Oĩva la patria Israel-pegui. Hetaitei ñaĩ. Ha pe profecía del apóstol Pablo oipuru. Este, ha'e ojapo peteĩ oñe'ẽ pe descendencia de la, de la mujer libre. Oñe'ẽ la descendencia de la mujer libre. Mba'eichaitéva aja la oñepyrũ va'ekue Isaáguinte la promesa aja. Ha pe imillares ñaĩta hína. Ha pe la apóstol Pablo he'ise upépe hína. Ndaha'éiko hína la opyta va'ekue Israélpe ko'ag̃aguárente hína py la ha'ekuérango oimo'ã ha'ekuérante. Pero no, ja jotopángo, jaíngo diez tribu perdido ko hína lo mitã. Ha upéva ñande ndajaikuaái maitéva hína, upéva ko oje'e ñande la efrainita hína. Ha hora Yahshua ko oñentregáta ñande ti piedrita blanca la ñande réra, upépe japilláta hína la mba'e tribu ñande ñainupãta hína, mba'e okẽmipa jaikéta la nueva Jerusalén-pe hína. Doce puerta tio oreko, oipurupaite péva peteĩ tapichápe che amigo. Ou ko hendu ápe roñemongeta ha che explica chupe. Ha'épy tipo gentil. Viste que la mayoría ko oimo'ãpy la péicha péichante oikéta ha algunos-pe ko ndogustáipy la ha'e ndoikeoséi chupe la israelita porque nokumpliséi la mandamiento. Ha la otopa la doce puerta ha doce puertante oreko ha de la doce tribu de Israel. Ha ha'e noperteneséi porque ha'e gentil ha oipy'apýma chupe porque ndaikatumo'ãi oike la ciudad santa-pe aja. Mba'e la oikóva upépe. Entonces sí o sí uno tiene que ser israelita. Ha upépe ngo Yahshua ouha hora oñentregáta ñande peteĩ ita morotĩ he'íngo. Apocalipsis-pe upépe oĩta la ñande réra, upépe ko quizás japilláta la ñande réra de mba'e tribu-guáva. Upépe ja por lo menos ha mba'e pene mandu'áiko pe eleérõ pe Génesis umía, no. Moõpi oĩna pe vestidura sacerdotal. Pentateuco, uno de los cinco libros, creo que está en Levítico, Éxodo, ojejapo hag̃ua la Yahweh orrevela Móisepe la mba'éichapa oñemondéva la pa'i guasu, sumo sacerdote. Ha este upépe he'i chupe orekohárã itáre ojehai'arãha la terakuéra de la doce tribu será. Oĩ hag̃ua oikéake pe sumo sacerdote oĩ la presencia de Yahweh, los doce nombres de las doce tribus oĩna presente delante de Yahweh. Ha upéva pe vestidura sacerdotal ko revelación de directo del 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 santuario celestial, mi amigo. Ha upévango pe vestidura ko oime aja che oipurúi. Ha la, la, la nombre de las doce tribus de Israel ha ñande japertenece a una tribu, quiere decir que la ñande réra delante de Yahweh todos los días oĩ hína, a través de Yahshua HaMashiach, pe pectoral espirituales. Itáre ojescribí la informal allá. Ha cada ita oreko la icolor. Ha upéva ha cada itáre oĩ la nombre de las doce tribus. Upéicha oĩna la pa'ikuéra yma oñemonde. Ha'evatamína hína ñande ko oñentregáta peteĩ ita ha upéva oĩta la ñande réra, upévare ojepilláta la ñande tribu. Sorpresa-tango ñande umía hína. Galardón, premio, heta mba'e ko ñande ko'ág̃a nahesakãmo'ãi oĩ po ág̃a ha'e ou ha'órate oĩ ko umi ojerrevelapáta ñande. Ha pe apóstol Pablo ojapo hína ápe la analogía, la comparación ko héra hína la analogía, ojapóti comparación, ojapóti análisis ha oipuru comparación, ejemplo ikatu hag̃uáicha oejemplifica ñantende. Entonces la hijo de la mujer libre ñande jaike upépe, ñande retaiteíta había sido. Estéril kuri, abandonada kuri ha ko'ág̃a mba'éichatapa javy'áta prorúmpe en júbilo, osea, pueblo escogido de Yahweh. Por lo menos pe Isaías 54 gui ha'e onohẽ pype oñerreferi pe Israel-pe Yahweh he'i upépe chupe la ohayhuha chupe con amor eterno, como su esposa, hembirekóicha ohayhu chupe. Ha oñerrekonsilia jey hendie, he'i, pórke oabandona chupe kuri la hembireko, ha'e oha'arõ chupe. Ha upéva ñande gentiles-kuéra hína javolve jey, Efraín, que volvemos a casa otra vez, ñañaprende jey la Toráre. Va'éta Efraín ko opoi va'ekue la Torágui la ovolve tras otros dioses, ha isarambipa yvy ape ári ha ko'ág̃a ñande javolvepa jey hína. Ñañaprende jey la Toráre, jaheja la ñande dioses-kuéra, ñande idolatría, la ñande religión, ha ñañaprendévo la Toráre, ha jacumplívo la mandamiento, jaikévo la nuevo pacto-pe a través Yahshua HaMashiach ñamenda jey jaha oĩna, jajebautiza en el nombre de Yahoshua, jajapóti matrimonio pyahu jey jaguéni. Esposa, ah, que, mira si ahí iporãha la iñejemplo. Ha oñerreconcilia. Upéva pe 54 de Isaías pe leérõ upépe oĩti historia de romance de amor entre Yahweh y su pueblo. Upépe ñandejapaite ñande hína. Ha upépe inclusive he'i kóva ko ñañerreconciliado hendie ñande por medio de la Torah, como pueblo israelita. He'i ningún arma forjada del enemigo prosperará, he'i, contra nosotros, he'i ñande. Isaías 54, 17. Ha péa ko promesa-pe ñande ñaĩ como Israel del nuevo pacto. Ha alguno jarra oipuru upéva, Dice la palabra, ningún arma forjada prosperará contra ti. Ha'ekuéra ndoikéi la pacto-pe, ha'ekuéra ndohayhúi la mandamiento, ha'ekuéra ndokumpliséi la los diez mandamientos, ha'ekuéra ndoguardaséi la Shabbat umía, día de descanso, día de reposo bíblico, ha'ekuéra no. Ha'ekuéra primer día ndaha'éi séptimo, pues ha'ekuéra he'i, ningún arma del enemigo prosperará. Upévango umi israelita oguarda oĩva dentro del pacto oguarda mandamiento-pe g̃uarã, péa. Lo mitã ojapropiapántema la promesa de Israel ha ndaha'éi israelita. Ha orrechasa la Israel-pe, orrechasa la mandamiento, pues oipotapa la promesa. No, de Israel son los pactos y la promesa, mi amigo. Pa no, pa no, ndo, ndo, noñevenséi. Sí, ya lee. Ndeángo Pablo oscribió guare mi romano, carta a los romanos, upépe ifumaletei. Pe leétamo oĩ 7, 8, 9, 10, 11 mba'éicha oñe'ẽ hína. No, Israel oĩ en la lista, no ndopái. No, capítulo 11 por lo menos, nde eleepávo completo, he'íta nde no oĩta la israelita hetaiterei la ojesalva hína. No, ndopái hína, ndaha'eiete hína la opyta afuera. Así es. Muy bien. Pe jaike pya'e porã oĩ jaikéma verso 28-pe, pa isencillovéma. Péicha ramo che pehẽnguekuéra ñande este Isaac ha'e haguéicha pe hijo de la promesa ha ñande iñemoñare jahopyty ahí la promesa he'i. Ha pe versículo 29. Ha entonces he'i upe onase akue pe según pe voluntad humana, según la carne, pe Ismael operseguieterei kuri pe onase akue según la voluntad del Espíritu, según la voluntad de Yahweh-pe. Péicha ahí ko'ág̃a peẽ oiko la persecución he'i. Pero como entonces el que había nacido según la carne perseguía al que había nacido según el Espíritu, así también ahora he'i. Ko'ág̃a peẽ oĩ pe persecución de los carnales contra los espirituales. Ha siempre oĩ. Ha ti ojapo ñande pues ti comparación, ti analogía allá. Así como Ismael operseguía akue Isaácpe, pa jatopa Génesis 21, 9. Opara, pues iñimportante jaestudia la esa vaina la Pentateuco, la Torá, los cinco primeros libros. Ya jaestudia, jatete hag̃ua mba'épa he'ise kóva. Ha upépe pues he'i, upéicha avei he'i ko kotedia ára he'i pe yma pe ismaelita ndaha'éi hijo de la promesa he'i pa según la promesa, según la emoción humana-nte, pa simbolisa la carnalidad he'i, toda la obra carnal. Ndaha'éi aguive no no coincidíri aguive con los mandamientos de Yahweh, con la voluntad de Yahweh, upéva hína la carnal, carnal, pe ndojaposéiva la voluntad de Yahweh, nokumpliséiva la mandamiento. Ha upéva Ismael osimbolisa raka'e he'i. Péicha avei kotedia ára he'i. Lo que estamos en espíritu somos perseguidos por los carnales. Romanos 7, 8 naeleemi. ¿Quiénes son los que, quiénes son los carnales? Mba'e he'i Romanos 7:8, Los que no se sujetan a la ley de, de, de Dios, he'i Reina Valera, y no pueden, he'i. Estos son constituidos como personas carnales. Pe nocumpliséia la mandamiento, la ley de Yahweh, los 10 mandamientos, la ley alimenticia, Nokumpliséi a las festividades, umi he'íva hína la ley oñevensepáma, no, umía la carnal he'i apóstol Pablo Romanos 8, capítulo 8 versículo 7-pe ha versículo 8-pe, ko'ã he'i ndikatumo'ãi ojesujeta, ko'ã ndikatumo'ãi amigo de Yahweh, no es pueblo de Yahweh, ko'ã carnal he'i. Entonces ndaha'éingo la gente ko he'i ñande, nde la nde la Biblia he'i, nde la nde oráirõ carnal he'i, no, nde ndekumplírõ la mandamiento he'i el apóstol Pablo, nde peteĩ carnal. Nde peteĩ nandejái, nde representante de Ismael ndaha'éi de la promesa. No lo digo yo, lo dice la Biblia. Entonces, pe ja isencilloiteíma upéva. Pe ikatu jaike oĩhína jahávo pe versículo 4:30-pe, jatopa he'i ñande, mba'éta he'i ñande la escritura, he'i oporandu. Mba'éiko he'i ñande pe jehaipyre? Mba'e he'i ñande la, la Biblia-pe, mba'e ja'e hína kuri la, este, jatopa vove la palabra escritura, Especialmente en el Nuevo Testamento jatopa vove, qué dice la Escritura he'i vove ko'ã, ha'e imandu'a nde hína Toráre, los libros de, los cinco primeros libros y los libros proféticos, umíante ko la oexistía kue poguare. Noĩta ko ndodeshojái hína poguare Apocalipsis, no, ndaipóri poguare la Nuevo Testamento ndojehaíri ko'ág̃a ojerekoháicha ndojerekói. Todo el mundo, Pablo usaba el Pentateuco, la Torá. Arrecibí mensaje he'i Peteĩ hermana Argentina-gui oakonseha peteĩ ótrape, he'i chupe, No, hermana, he'i, aníke la Torá reipuru, tipa ndaha'éi ñane mba'e, Ñandejára Yahweh-pe ndogustái upéva ojejapo, he'i voi ha'e la ipalávrape, he'i voi, ndaipóri voi la Torá hasyti voi ko oñekonsegi umíva ko umi judío israelítante oreko, he'i. Nontendeiete mba'evete rángango ko hermana che. Mba'éichapa oakonseha oipota hapichápe osẽ jey hína. Ha po ha'e nontendéi mba'eve po ha'e onohẽse hapicha desde ha'e tuichaiteive ojejavy, tuichaitéko ojeequivoca aja. ¿Por qué? Porque la Torá son los cinco primeros libros, las instrucciones, los consejos, los mandamientos, los estatutos, la ordenanza de Yahweh. Pévango la Torá he'ise, todos los sucesos, acontecimientos que está escrito ahí en los cinco primeros libros, ojepytaso amoite Apocalipsis-pe. Ha ha'ekuéra he'i, No, péva no ñande ndajaipurúi ndaha'éi voi de Yahweh, he'i, no es de Dios he'i voi chupe, iñemoaranduetei gua'u. Ha'e ndogustái voi la Ñandejárape, péva he'i oĩngo chupe, iformaleteíngo la ojavy lája. Socorro, osea, la umíva pehendu umi audio pe'áta de lomo, la pentende rire la Gálata. Ha upévape la ápe jatopa hína ko mba'e he'i ñande la escritura, he'i apóstol Pablo chupekuéra ko versículo 30. Peleéiko la escritura, peanalisáiko la cinco primeros libros, peanalisáiko la parte profética. No, este, upépe ko he'i, he'i, pe escritura, echa fuera a la esclava y a su hijo, emombo ñande, emosẽ ñande, enohẽ ñande okápe nde rógagui, pe esclava ha pe imembýpe. Péichango kuri oñemosẽ Agar ha Ismael, porque Ismael py operseguietei la, este, operseguietei kuri la, este, Isaácpe. Ha upéicha avei ko'ág̃a he'i ko hoy día, nde eguardávo la mandamiento, nde ekumplírõ la epytu'úrõ la sábado umía, oúma los carnales-kuéra he'i opredika nde ne'ĩcha, neamedrenta. Ome'ẽ nde versículo bíblico ojavypa hikuái. Ha he'i ha upéicha avei kuri upéva osimbolisa hína la había sido la Ismael ojapo va'ekue la Isaac rema raka'e py aja. Upéva osimbolisa ñanderehe ko'ág̃a hína ñande hijo de la promesa ha umi ndaha'éiva umi ojecreea denominación pegua ha he'i orekoha la verdad, noĩveimaha bajo mandamiento porque upéva opáma he'i ñande upéicha ñande reko ojavypa. Ñane amedrenta oiko, péro mba'e he'i échalo afuera, opytáta okápe, opytáta okápe los hermanos, pejehejána, pecumplína la mandamiento, pemañána la los diez mandamientos, mba'éta ofalta pejapo, por lo menos peñepyrũna upéva, si no ko pepytáta okápe, napeimemo'ãingo dentro del nuevo pacto, ha la dentro del nuevo pacto napeimérõngo ndapeikemo'ãi, la pende réra ko noĩmo'ãi escrito en el libro de la vida, ha la pende réra noĩrõ escrito en el libro de la vida ndapeikemo'ãi la nueva ciudad santa Jerusalén, Odescendéta ápe hína ha upépe ko solamente pueblo israelita, nación santa escogida de Yahweh oikéta. Primera de Pedro 2, 9, 10, ha las pilas, jahesa'ỹijóna la palabra, ha upéva osimboliza, ápe peteĩ analogía, ápe peteĩ ejemplo impresionante el apóstol Pablo ojapo, ha nojeleéi, pues ndojekuaái mba'éva la oiko ápe, noñentendevéi, ohejántema lo mitã péva. No, péva oipu ñanderehe hína ápe, ápe he'i, más, ¿qué dice la escritura? Echa fuera a la esclava y a su hijo, porque no heredará el reino. No heredará el hijo de la esclava con el hijo de la libre. No heredará, upéva la he'ise el apóstol Pablo, la ndo, ndo, la ndopracticaséa guive la eh, eh, promesa de, del nuevo pacto que incluye el cumplimiento de las leyes y los mandamientos, no heredará el reino, he'ise hína upéva. Eh, he'i sencilloitei. Péva ñambojojakuaa hína Yahshua he'i guare Mateo capítulo 5, este versículo 19-pe he'i, Cualquiera ombo'éva ani hag̃ua oñekumpli peteĩ mandamiento oĩva upe léipe, he'i, por más que michĩ upe mandamiento, vaicha naiñimportántei, ha upéva he'i chupe, he'i la gentekuérape ani pekumpli la mandamiento. Eh, upéva upe kuimba'e, upéva upe mbo'ehára, upéva upe maestro gua'u, upéva opytáta okápe, porque ndojerahamo'ãi chupe en cuenta, no, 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 no va a ser importante en el reino, he'i. Péro la ombo'éva pe mandamiénto, por má ke pe mandamiénto ndaha'éicha la iñimportanteteíva michĩmíramo jepe, upéva ombo'éramo la héntepe okumpli hag̃ua la mandamiénto, upéva tuicha mba'éta la rréinope. Evatamína ha péva nde ko'ápe ñambojoja ko apóstol Pablo mba'épa la he'íva hína. Ha'e ojapo vaíti iparávola. No, la Agar, Agar reheguaite hína, Agar memby hína umi he'íva he'i peẽme aníke pekumpli la léi, los mandamiéntos, umi esclavo, esclavo de su religión, esclavo de su ignorancia. Ha opytáta okápe, oñemosẽta, ndaijamo'ãi dentro de la promesa. Upéva la he'i hína ápe ko versículo 30-pe. Ha upévare he'i verso 31, De manera, hermano, que no somos hijos de la esclava, sino de la libre. Libre. Ñande hijo de, de, ndaha'evéima esclavo de la religión, ndaha'evéima esclavo de la mala interpretación. Ñande ko'ág̃a libre. ¿Quién es el que anda libre? Aquel que cumple los mandamientos, aquel que acata los requisitos y las leyes de su nación. Upéva ndaipóri policía opu'ã, pero la ovioláva la ley oĩva la ley poguýpe, upéva ohóta kachãupe. Ha upéicha nde'aíngo ñande hoy día la jacumplírõ la palabra de Yahweh-pe oĩva la mandamiento-kuéra, las leyes, he'íva hína pe Jeremías 31, 31, 33-pe, ñaĩrõ la nuevo pacto-pe jacumplírõ porque ojehai ñande korasõme. Upéicha oñekóta libre no, la ley nopenamo'ãi ñanderehe, nañandecatigamo'ãi, pero japiáramo chugui ha javioláramo nañaimevéima en libertad, ñaiméma esclavo, hendýma ñandendie, esclavo de nuestro pecado, por cuanto todos pecaron están destituidos de la gloria de Yahweh, he'i Romanos 3:23-pe. Mba'e he'ise upéva? Por cuanto todos violaron la ley. Pecado pues dice violación de la ley primera de Juan 3:4. Así es que vamos a estar destituidos de la gloria. Ñandejái la promesa verike. Péva el apóstol Pablo he'i hína, péicha oinupã hína ohópe opakuete opéma. Ya, ya oaclarapaitéma ñande. Ya ndikatuvéima ñande ya ko'ág̃a ya ñande hijo de la promesa ma ndikatuvéima jaguevi. Ndikatuvéima ñande ja'e este no che arekóma oĩ la che religión, la che práctica, la che, la che religión, la che tradición religiosa. No, ndéko esẽ'arã upéva porque si no nde hijo de la esclava, nandejái dentro del pacto de la promesa. Ekumplíntena ko'ã mandamiento-kuéra jagueme'ẽ nde oĩ establecido ekumpli hag̃ua kotedia ára. Jepe nde ha'érõ israelita enase akue Israel-pe ndéve g̃uarã la ley, ndéve g̃uarã la pacto, ndéve g̃uarã la promesa porque nde Israel injertado. Así es mi amigo querido, Romano 11, verso 17, Romano 11, verso 24, Efesios 2, 12, 13, Primera de Corintios, Primera de Corintios 12, 2 pe he'i eran gentiles, ko'ág̃a ñande injertado, ciudadano israelita he'i Efesios 2, 12, 13. Así es que ndikatúi la mandamiento'ỹre lo mitã. Péicha opa ko versículo 31-pe opa capítulo 4 de Gálatas. Ryke'ykuéra péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ko tedia ára. Héẽ, ja ifacilpaitéma ñande ko'ã mba'e. Upéi ág̃a ñañepyrũtama capítulo 5-pe. Upépe katu jahesa'ỹijóta hína este fruto del Espíritu kuéra, pe igusto'íta hína. Héẽ, jaanalisáta hína upépe, péva hypy'ivemiéta. Oĩetéma ryke'ykuéra péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko aragua maymáva oñe'ẽva peẽme pe ko tembiapo rupive ha'éva hína. Maimína chaka yhatóra! Péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo jajotopa jeýta vokoieténte. Aháma, shalom, shalom, bendiciones.